Mis on su kõige parem värav olnud? Neid on igasuguseid olnud, et ükskord koolis ja mul oli selline kooli mängu, ma mäletan Ubagi veel just staadioni kõrval ja pärast üritas mind keelitada, et ma tahas trenni tagasi tulla. See oli niimoodi, et ma hakkasin väravast minema jooksma. Väravast oli palli lahti ja kui ma ümber pöörasin, siis ma sain palliga näkku ja kui püsti tõusin, see oli pall väravas. Et see oli selline, mis on mulle siiamaani meelde jäänud. Et see oli sellisest varast lapsepõlvest. Aga võibolla siis, kui ma olin juba vanamees ja 36-37 aastat mängisin ühtse Kuressaare eest. Ja siis kui oli see, et enam joosta ei jaksanud, siis hakkas nagu mõtlema, läks ka selles mõttes nagu halvasti, et oleks joosta jaksanud ja mõelda osanud sama aeg, et siis oleks ikka jõlega mängimees olnud. Aga siis kui jaksin joosta, siis polnud vaja mõelda ja kui enam joosta jaksanud, polnud enam mõtlemist kasu, eks ole. Ja, aga mäletan üht olukorda, kui kes jalgpalli tunneb, Priit tunneb, et mängisime Kuressaarega, mängisime esiliigat FC Elvaga Kilinginõmme staadionil ja siis tuli tsenderdus kuskilt pallid, kaarega tuli ja Vesenberg, selline suure paks oli Elva väravas siis ja siis nagu ma olin seal kuskil seal samas juba lähedal, palju jõledama kaarega ja ma siis nagu seda mõtlemisvõimet rakendes ajapiiteks mõtlesin, et umbes, et kus kohas see Vesenberg, kuna ma ise siin nagu hüppama ei läinud, Vesenberg on liiga suure paks, siis mõtlesin, et umbes, et kus kohas see Vesenberg peaks nagu selle palliga kokku saama, kus ta peaks nagu tahtma seda püüda. Ja vaatasin, et tuleb nagu imeliku nurga, aga mõtlesin, et ta vist ei saa seda palli kätte. Kui nüüd palli kätte ei saa, kuhu see pall siis võiks kukkuda. Siis ma läksin nagu ilusti sinna koha peale valmis, sirutsin juba jala niimoodi valmis välja. Nii kui jala välja sirutsin, pall tuli vastu jalga ja läks väravasse. Et sellised asjad on nagu juhtunud. Et vaadake, kui palju mõtlemist kasu, eks ole.